Ang buntag sa tanan. Mayo kay buntag kay nakasugakod ta. O kat-kat aning bukid sa sitio Dinagsaan, Barangay Puntalinaw. So dol-dol na ta sa peak. Og hangagad kay perting yung gagawa na. Perting sa Bilaha. Og diri pa lang dapit. Wala na ninyo makita. Okay. So diri. Wala. Okay, sa padayon sa Tagsaka.